Pok. Iya bang, apa bang? Iya boleh nanya kagak, Pok? Nanya mah nanya aja, kenapa sih? Tapi aye rada kagak enak nih, Pok. Kenapa emang? Aye mau nanya. Itu kenapa? Palanya gerowak. Oh, ini kemarinan ayah habis kondangan bang. Jadi pagar ayu. Nah, terus rambut ayah ini dipasangin apa namanya? Sanggul. Konde maksudnya. Oh. Nah, terus kondenya copot, rambut ayah ikutan copot bang. Lah, bagaimana sih yang masangin konde? Emang di salon mana sih, Pok? Aduh, sian bener jadi botak itu. Iya, ada no. Emang salonnya murahan sih bang. Oh, gimana mesen salon yang murahan? Bagus cuma rambut belakangnya doang yang copot. Coba kalau semuanya botak kayak Ronaldo. Nih bang, saking dari kemarin keberatan pakai konde, ayah juga jadi gedek-gedek mulu bang. Ah, bukannya emang itu empok aja yang doyan India. Jogetnya kayak joget orang India begitu, Pok, yang palanya gedek-gedek. Ya itu juga sih bang. Pan, aye mah tahu banget empok pengen jadi kajol. Kajol apa ngajol, Pok? Tuh pan, tuh pan tuh. Tuh, udah pegangan ame tiang aja tuh. Ceritanya itu pengen ini joget-joget India tuh. Iya bang, Tera Jana. Salah. India, Pok. Bola curian begitu, Pok. Oh iya. Iya tuh tuh tuh. Ya, ya elah, itu lehernya kagak ada tulangnya apa, Pok? Bisa kagak bang? Aye mah kagak bisa, Pok. Oh, lihat aja, aye kagak punya leher nih, Pok tuh. Lihat. Abang mesti belajar dulu ke India. Aye pernah ke sana. Ngapain, Pok? Dagang cireng. Ya begono dah. Ya udah dah, Pok ah. Nah, joget lagi aja ah. Ngeliatin empok palanya puyeng begitu mulai coplot aye mah. Ini tuh demenan orang-orang kita bang, joget India. Ah, perasaan aye kagak, Pok. Aye mah demennya joget dangdut, Pok. Goyang ngecor, Pok. Lebih asoy. Ah. Begitu aja.